birthday. Although lang halos adlaw istorya kita, pero today is your special day, so we will make it special. Wish ko lang kanimo la is a long and happy satisfied life. Good health lang per me, kag kabay patawan ka ni Lord kang malawig pa nga kabuhi. La, wa man siya ng presence namon, pero know that we are always here for you and we love you always and forever. La, kabay pa nga mapalipay ta ikaw sa video nga dya. Not only me, I have surprise nga kanimo from your loved ones. Kang iban busy sa ubranan da, pero ang iban they make time to make a video just for you, to make you happy. So kabay pa nga malipay gid ikaw because today is your 80th birthday and it's already a blessing to you, not only to you and also for us. So la, sit back, relax and enjoy. Happy birthday. I love you, Lola. Hi, Nanay. Happy birthday to you, Nay. Today is your special day, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Naga-rejoice kami, nagapangalipay kami sa buong adlaw tungod na kalambot ikaw sa imong birthday, Nay. 80. Diba? Blessing na inasang Ginoo, Nay. Kay silinggan ni sa pag makalambot ka daw sa edad niya 50, tinta, blessing na bonus na ina. So ikaw na nakalambot sa pag isang 80, gani double bonus ina sa imo kabuhi, Nay. Gapasalamat gid kami sa imo, Nay. Labi na gid ako, Nay, madamo nga salamat sa imo nga pagpalangga sa akon, sa kay Nene Jenny nga wala mo gid siya ginpabayaan, nagdako siya nga mabuot nga bata kang mapinalanggaon. Salamat gid, Nay. At syempre, Nay, amoy na nga akon mabilin sa imo nga prayer. Siling sang Ginoo sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a good future." Siyempre, amo gina ang plano sang Ginoo sa imo, Nay. Maayo nga kabuhi, prosperous gid katama ang imo kabuhi, Nay. Kag siyempre, ga-pray gid ako nga good health kag long satisfied life. Kag siyempre, tanan nga bagay, Nay, wala imposible sa Ginoo. Basta kita may pagtuo sa Ginoo, wala sing imposible. Natabo na ina sa imo kabuhi, Nay, nga sa time nga grabe ang imo ginabatyag nga sa imo nga lawas, pero wala ka gid pabayaan ni Jesus. Tungod kay Jesus, wala sang imposible, lahat posible. Nay, padayon lang gid sa pagpangamuyo sa Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan, nga hatagan kanya kag kami ga pangamuyo gid, ako ga pangamuyo gid nga hatagan ka sang Ginoo sang maayo nga lawas kag malawig nga kabuhi, Nay. Salamat gid nga madamo. Enjoy your birthday, Nay, because today is your special day. I love you, Nanay. I love you so much. I miss you. God bless you more. Happy birthday. I love you, Ma. Lola Tita, happy birthday. Wish ko lang gid nga raka pa birthday nga bot nimo, raya kasap mga masakit kag God bless. Happy birthday. Hi, Lola Titay. Happy birthday. Ako gali ako ni Tasyo magpapa. Joke lang. La, miyad lang nga lawas ganit ka. Kanong to, pero may palangga kagit na mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey titay, happy birthday. Kabay pa nga tagaan ka ni Lord sang mayad nga lawas kag malawig nga kabuhi kag kabay pa nga mag-enjoy ka sa imo special day. Happy birthday. I miss you and I love you. Kabay pa nga
kung ano man ang imo intadtalat mas dugangan pagid niya ni Lord kada tuig kag maging malawig pagid ng imo kabuhi kag see you soon. Happy birthday. Hello everyone! So ako gali si Tata Fabricante. Gusto ko lang magtamyaw kang happy birthday kay Lola Titay. God bless you always. Kag kabay pangarak at pang birthday sa mga para abuton nga tinuig. Thank you man gali kay ning Jenny sa pagtao kang opportunity nga makagreet ako kay Lola Titay. Hidlaw ra kid ako kanimo labaw buhay-buhay ra kid kitaw ay kakitaay. Nagkabay lang sa sunod ko nga uli, maka itaay kita nga duha. Mayad lang nga lawas, Permila Titay, happy birthday. I miss you so much. Greetings from Mama Jordan. Halong good Permila, I love you. Hello Titay, si Sita to sa Carol's Video, mga kaibigan ako ni Glenn at sa ni Neneng. Happy 80th birthday. Marami pang birthday na dumating sa iyo. Okay? Ito, sabi kaibigan namin si Natasha. Hello, Natasha, Mother. maganda. Happy birthday. Enjoy your birthday po. Bye. Hi Lola, happy birthday to you. You're the most strong Lola in the world and beautiful. Thank you, you gave me a perfect life. And I'm sorry Lola, minsan pasawa yung apo mo, but I always love you so much and I miss you. And again, happy birthday Lola. Take care and enjoy your day. Hi Lola, happy birthday to you. On this special day, I want to thank you for your unwavering love and support. Your strength, wisdom, and kindness inspires us all. May your day be as bright and beautiful as your loving spirit. You're so wonderful, and I am so lucky to have you in my life. I hope that your day is so amazing as you. I love you, Lola. Happy birthday. Lola, happy birthday. God bless. Ingat palagi. I miss you. Hello Lola, happy birthday. Pasensya kung na di kami makauwi this year, pero sana makabawi kami next year. Ingatan mo lagi yung sarili mo. Pagaling ka lalo. I love you. Hi, Lola. Me and Rachel like to say Happy birthday. We wish you a wonderful day and you hope you enjoy your celebrations. Right. Bye. Happy birthday. We love you, Lola. We hope you have more blessings, long life, good health. We wish we were there. Love you, Lola. Hello, Nay. Nay, happy 80th birthday. Enjoy your special day. Nay, maghalong ka dyan, Nay, ha? May you have more birthdays in the years to come. Kagabay pa nga tagaan ka sa mayad nga lawas, kaglawig nga kabuhi. So, maghalong ka lang dyan, Perminay. Okay. Love you, Nay. Nay, happy birthday. Salamat ikaw nga nakalabot ka sa edad ni Ran kag sa mahal nga Dios sa ilabi sa tanan kag sa mga imo mga bisita diyan kag sa imo mga kauturan sa Emire, sa Plisa kag ang imo pagid nga mga kauturan pagid diyan. Kag salamat gid sa imo nga mga gabay kag kabay nga ang Dios yara permi sa imo. Ang ibong nga mayad nga panglawason amoron ang mayad nga blessing kanimo. Salamat gid kag halungan mo gid ay lawas mo kag ang imo bulong kinahanglan sundon mo ang kung anong ginahambal ka doktor kag ang imo bulong nga pag-inom kinahanglan consistent kag hindi ka sa kapasaway diyan kag ano ka lang permi lang magpangamuyo nga tagtawan pagidkaw kang lawig nga kabuhi para nga makita na man kita liwat.
Kaga sa imo dyan nga mga alalay, especially kay Tuto Kenneth, kay Inday Ems, kag sa mga imo apo dyan nga nagabulig kanimo dyan, paslamatan sa dakaran. Okay? God bless and happy birthday. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Love We you. love you. Chup, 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 chup.